Embaixada Austrália iha Timor-Leste liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta apoia ekipamentu ba Sentru Treinamentu Agrikultura Matenek no Sensivel ba Klimátika. Serimónia entrega ekipamentus hirak-ne'e realiza iha Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta Comoro, Dili, segunda-feira, loron 21 fulan Outubru, tinan 2024. Embaixada Austrália servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura durante tempu naruk nia laran, no ohin loron sira entrega tan ekipamentus balu hodi ajuda to'os-na'in sira atu hadi'a di'ak liután servisu agrikultura nian. Servisu hamutuk Ministériu Agrikultura ba tempu naruk, no mós agora ami servisu iha asuntu kritikál mudansa klimátika. Entaun, ohin ami hakarak fornese ekipamentu ne'e ba ajuda to'os-na'in timoroan atu hadi'a reziliénsia ba mudansa klimátika. Asuntu kritikál ba Austrália, asuntu kritikál ba ami-nia parseria ho Timor-Leste. Timor-Leste. Ami orgullu atu servisu ho ministru, ministériu, no asuntu. Enkuantu Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Marcos da Cruz reforsa, MAPPF servisu hamutuk ho Embaixada Austrália iha Timor-Leste, oinsá mak bele haree liután programa lubun ne'ebé mak hola parte iha agrikultura nian. No ohin loron sira entrega tan ekipamentu hanesan tratór solár paner, tanke bee, no ekipamentu seluk tan ba Sentru Treinamentu Agrikultura Matenek no Sensivel ba Klimátika. Ekipamentus ho item 54 ne'e sei fahe ba munisípiu tolu, hanesan munisípiu Bobonaro, Baucau, inklui Viqueque. Señór Embaixadór foin ko'alia katak ita servisu hamutuk la'ós maka ita-nia servisu hamutuk kleur ona ho Austrália. Austrália kedas mós apoiu ita iha produsaun fini nian, fini hare, fini fatar, fini boi-boin de'it, iha programa Seed of Life. Agora sira mai ho programa seluk Tomak. Tomak ne'e dehan to'os ba moris di'ak. Tomak nia programa maka apoiu liuliu iha produsaun agríkola, liuliu ba iha modo, liuliu hodi rezolve problema mudansa klimátika nian. Ita buka atu oinsá bele adapta an ba mudansa klimátika ne'ebé ke akontese iha ita-nia rain. Ne'ebé ohin iha ne'e sira entrega ekipamentus no sasán sira hamutuk, item hamutuk 54. 54 ne'e hamutuk iha hand tractor, depois mini tiller, iha mós tanke bee, iha mós solar panel, no mós iha mákina atu halo rahun duur, no mós iha bidon hodi oban ai-tahan hodi halo adubu orgániku, atu halo adubu orgániku been. Ne'e tanba sira mós aliña ho ita-nia programa ida bolu katak ba oin ne'e ita atu dezenvolve agrikultura orgániku. Ita nasaun ki'ik, ita tenke kompete ho nasaun seluk ne'e ho kualidade produtu. Ne'ebé ita rai ki'ik, ita presiza konserva, proteje, prezerva ita-nia rai ho aplikasaun adubu orgániku ne'ebé mai husi materiál agríkola ninian. Ne'e maka ita servisu hamutuk hodi halo ida-ne'e. Mákina sira-ne'e sei distribui iha munisípiu tolu, Bobonaro, Baucau ho Viqueque, ne'ebé sai hanesan área ba programa Tomak. nian. Mas mákina sira-ne'e mós sei konsentra iha sentru de servisu estensaun nian, ne'ebé mós ita estabelese fatin barak. Maibé atu konsentra uluk lai ba fatin tolu. Iha Baucau, iha Sisal, iha Viqueque, iha Larigutu, iha Bobonaro ne'e iha Atabae. Atu halo ezemplu iha fatin tolu ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.